Azul, azul fell-awen s umata, ssarameɣ tgerrzem akkit, Remḍan amerbuḥ d win ad d-yeglun tazmert tumert i myal yiwen, ncallah. Ɛeddaɣ-d daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna, ssarameɣ ad teddum yid-i alamma d taggara. D taqsiṭ d tameẓyant maḍi, ad ken-awiɣ ihi ar zik, zik-nni, qqaren-d yella yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is ttidiren di lehna akked talwit, ur ten-ixuṣṣ wacemma, sɛan tadrimt d ayen kan. D acu? Iɛedda useggas ɣef jjwaj-nsen, ulac, ur sɛin ara dderya, ḥaren akka ciṭuḥ, tqellqen. Ɛamayen, 3 snin, ur d-sɛin ara dderya. Ihi ɛezmen ad d-awin yiwen uqcic, ad t-rebbin am akken d mmi-tsen, imi sɛan tadrimt, yella kullec, awi-d kan ad tili lehna deg uxxam, ur ten-nettxaṣṣa wacemma. Wwin-d yiwen uqcic akken d ameẓyan maḍi, rebban-t-id am akken d mmi-tsen, ur t-ixuṣṣ wacemma. Rnan aseggas neɣ ɛamayen, irẓeq-iten-id Rebbi s yiwen wegrud yessefreḥ-iten d ayen kan. Tenna tyemmat-nni neɣ tameṭṭut-nni i wergaz-is: "D acu tenniḍ ad nexdem tura i uqcic-agi d-niwi akka, imi Rebbi irẓeq-aneɣ-d s uqcic n idammen-nneɣ?" Yenna-yas: "Nekk ɣur-i nerbeḥ fell-as, ihi ilaq ad t-neǧǧ ula d netta ad d-yekker am mmi-tneɣ." Tenna-yas: "D tidet," tenna-yas, "yerna iban-d belli d lɛali-t, yeḥdeq, yetturebba d ayen kan." Ihi tturebban-d sin yigerdan-nni akken ilaq, am akken d atmaten myeḥmalen, ur ten-ixuṣṣ wacemma. Gman-d akken kra n yiseggasen, yiwwas deg wussan n Rebbi, ikcem-d wergaz-nni akked tmeṭṭut s axxam, ufan-d mmi-tsen yettwaxbec irkelli, yejreḥ, yewwet-it weqcic-nni d-iwin akken. Rfan i sin yid-sen. Dqiqa deg zzɛaf, ssufɣen aqcic-nni seg uxxam, nnan-as: "Ruḥ, ur d-ttuɣal ara syagi, ur k-neḥwaǧ ara akkit." Ur s-ǧǧin ara akk ad d-yemmeslay. Iqqar-as: "Ala, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ." Tenṭeq-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ur yi-d-qqar acemma, tewwḍeḍ ar mmi n tasa, ur k-ḥwaǧeɣ ara akkit, ulac lxir deg-k, uf lḥedd nxedm-ak kullec, tewwḍeḍ ar mmi tmuṣṣaḍ neɣ tewteḍ." Iruḥ yeffeɣ weqcic-nni, yettdewwir kan di lqaɛa n Rebbi, tikkelt ad yečč akka lqaɛa ma yufa-tt di lqaɛa akka lxebz neɣ aɣrum ma yufa-t akka di lqaɛa, myal tikkelt d acu ara yečč. Deg yiḍ yettiḥnin-d akka s axxam-nni, yettruḥu yeggan di tebḥirt, ineɣ ma d-yeḥnin fell-as baba-s neɣ yemma-s. Meɛna ur d-iḥninen ara fell-as. Yiwwas deg wussan n Rebbi, ass-n asemmiḍ, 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 igezzem tinzar. Mmi-tsen-nni yeqqim yettru. Yenna-yas baba-s: "Ayen, d acu i k-ixuṣṣen ɛni mi tettruḍ?" Yenna-yas: "Mmektaɣ-d gma." Yenna-yas: "Xaṭi, ur t-id-ttmekti ara akk, mačči d gma-k winna." Yenna-yas: "Ur yesɛi ara laṣel, newwi-t-id." Yenna-yas: "Ar taggara yewwet-ik." Yenna-yas: "Meɛna bɣiɣ ad k-d-iniɣ lḥaǧa a baba." Yenna-yas: "D acu?" Yenna-yas: "Teẓriḍ ayɣer i yi-yewwet?" Yenna-yas: "Ayɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer," yenna-yas, yeqqim yettmuqul akka, yettmuqul akka. Yenna-yas: "Nekkini daɣen ttmuquleɣ s axxam, ttmuquleɣ akka d wakka." Yenna-yas: "Walaɣ kullec amack-it." Nniɣ-as: "Ḥareɣ ad yemmet baba akked yemma i wakken ad werteɣ ayen sɛan akka." Yenna-yas: "Yerfa, iɣaḍ-it lḥal imi d-nniɣ akka." Yenna-yas: "Yewwet-iyi." Yenna-d: "Bɛid ccer, ur teɛniḍ baba, ma yemmut baba ula d nekk ad mmteɣ." Yenna-yas: "Iɣaḍ-it wawal-agi." Argaz-nni yettru-ten-id i tikkelt tamenzut, iḥuss yexdem lḥaǧa diri-tt. Iruḥ ad inadi ɣef mmi-s-nni, ur t-yufi ara. Yerza ɣer tebḥirt, yufa-t-in dinna yeqqur, yewweḍ leɛfu Rebbi. Yewweḍ anda ara naweḍ irkelli, wama txedmeḍ kan lxir, kemmel-it ar taggara, neɣ xerṣum eǧǧ yiwen ad d-yemmeslay, yeǧǧa-d Rebbi tameslayt, i wakken ad teẓreḍ d acu i d-yenna winna. Dqiqa n zzɛaf i ixeddmen d axeṣṣar di tudert d yemdanen, yal yiwen d acu yettḥulfu di dqiqa n zzɛaf, yal yiwen d acu i ixeddem di dqiqa n zzɛaf, yelha bnadem ad ires, u ad yesseḥseb akken ilaq. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ, i wakken ma ruḥen ad rfun, ad rren aḍar, surfet-iyi, ddunit d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. S tezmert-nwen ihi, lfaḍur, s tezmert n Remḍan-nwen, ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren.